Шаермылэн 25 ёросъёсыз пӧлысь одӥгез тунсыкоез Кез ёрос. Интыяськемын со элькунмылэн уйпалаз. Бускель луэ Кез ёрослы Эгра, Дэбес но Балезино ёрос. Озьы ик со бускельяське Пермь улосэн. Кез интыяськемын Ижкармылэсь 2575 иськемлы. Соин ик лыдъяськом асьмеос Кез кыдёкысь ёрос шуыса, о ведь, Ижкарлэсь кыдёкынгес бере. Ну, та кыдёкысь шуиськом, о ведь, уйпал ёрос котыртэмын нюлэсъёсын, зэмзэ вераса, бадӟым люкетэз музъемъёсызлэн, шуыны луоз дыр. Татын басьтэ кутсконзэ тӧдьы Кам шурмы. Оло, со ик возе татын удмуртлыкез но, кезъёсты та ласянь тужгес чылкыт удмуртъёсын ниманы луо. Бигер но, вир но, ӟуч пе татын вир туж ик пыӵаса вуттӥллямтэ. Ёросын улӥсь 25 сюрс адямиос пӧлысь 66 процентэз ӵапак удмуртъёс луо. Кез — страна чудес. Та веран кемалась нелякиськемын та каргурт борды. Зэм ик-а со озьы, сое тодыны ми асьмеос вуимы та ёросэ. Та ёрос, ӵапак та ёрос пумитаз вал кылем кӧснуналэ кызькуинетӥосэ Гербер шулдыръяськонъёсты. Кез ёросысь Юски гурт вӧзысь син сузёнтэм чебер вырйыло интыын жингыртӥз Гербер. Кытысь гинэ калык ӧз лыкты татчы. Асьме шаермылэн вань ёросысьтыз но каръёсысьтыз, бускель улосъёсысь, Московысь, Нижневартовскысь, кунгож сьӧрысь куноос. Чебер бубылиос огдыре лыпырскиллям кадь, учкыса кӧт уг тыры, шумпотыса мылкыд лэптэ. Озьы ик кулэ, ӟеч ужам бере шулдыръяськыны но быгатоно. Мар-мар, нош удмурт калык та ласянь туж быгатэ кунояны. Мне всегда говорят: велика ли ваша республика? Но вот с города Ижевска, чтоб доехать до Кеза, это 175 километров. А если считать от Грахова или от Алнаш, это ещё плюс половина. И вы знаете, я считаю, на этой прекрасной земле живёт прекрасный народ. Мы настолько гостеприимны. Совсем недавно приезжали к нам гости из Бреста. И они были удивлены нашей природе и нашим людям. Герберлэн валтӥсь мугез — тулыс гырем пизем ужъёслы йылпумъянъёс лэсьтон, тужгес усто механизаторъёсты сӥлы карон, вань калыкен ӵош Инмарлы шуныт зор курыса вазиськон, валче улыны, огкылысь ужаны Инмарлэсь бакель курон. Эшшо одӥг мугез Гербере лыктыны — эшъёсын пумиськон. Удмурт калык та, удмурт калык, удмурт калыклэн та праздникез. Значит, раз вань таӵе праздникъёс, удмурт калыкмы но уз быны, мон озьы лыдъясько. Асьмеос ведь всё равно кытчы ке мынӥськом ке, удмурт калыкез утчаськом. Вераськыныгес асьмелы лякытгес со луэ. Ӟуч калыкен но, бен, мукетын калыкен но озьы ик тупаса улоно, но асьмелэн со асьме калык. Асьмелэн музъеммы та. Соин ик мон асьме музъеммес яратӥсько, коть кытын тань уж иттӥ но, адӟи но, кызьы калык уло, но асьме музъем самой чеберез потэ. Куке самолётэн, тань 85-м году мон армиысь бертӥ, май, тазьы юнь толэзь азьпал кутске вал. Музъеммы вож-вож шобырскемын. А калыклэн сыӵе чеберез ӧвӧл. Со дырысен мон эшшо валай на, кыӵе асьмелэн зэм но чебер музъеммы. Та кылъёс улэ котькудӥз удмурт шаерын улӥсь адями гожтӥськоз дыр. Зэмзэ но, инкуазьмы асьмелэн кылгурен верамон, крезьгурен кисьтымон. Нош калыкмылэн ужаны быгатэмез сярысь веранэз ик ӧвӧл. 3 час мынӥм, Можгаысь татчылы лыктӥм, значит, учкыны, кыӵе республика воштӥськиз-а, ӧз-а, кемалась та пала ветлэммы вал ини. Со, ну, умой мероприятие, пумиськыны адямиосын, значит, учкыны, кызьы адями улэ. А то весь асьмеос тоже, кызьы шуод. Одӥг пуртыын пӧзьыса, одӥг, да. Тунсыко ӧвӧл-а? Да, да, да. И кыӵе воштӥськонъёс кадь потӥз, шаертӥмы лыктӥды 3 час ӵоже? Ну, в общем-то, умой, что адске, что бусыосын ужало, бусыос утялтэмын. Так что совсем ведь умойтэм вал ини, дыръёс умойтэм вал, что бусыос но кизисько вал, номыр но, а табере учкисько, тани весько пак сюрес вылтӥ мынса. Ну, вань умой. Шумпотымон-а? Шумпотымон. Элькун Герберез пӧртэм ёросъёсын ортчытон йылол туж умой. Угось та шулдыръяськон пыр адӟыны луэ огласянь ёросъёслэсь аспӧртэмлыкъёссэ, мукет ласянь, асьме шаермылэн пӧртэм сэрегъёсаз улӥсь калыкмылэсь шыры сюлэмо луыны быгатэмзэ. Кыӵе чебер, кыӵе чебер, кыӵе чебер кырӟасько, кырӟаме лулыса яратӥз монэ туганэ, яратӥз монэ туганэ, туганэ, туганэ. Ми туннэ омес омы шедьтӥмы. Ӵош ӵешкем эшъёсмы но шумпотэмын. Вань тодмоос татын, вань милям мылкыдын эшъёсмы, ваньмыз татын. И туж шумпотӥськомы таӵе шулдыр пумитамзылы. Шуо вал, аллаш палан шулдыръяськыны быгато. Кез палан но быгато вылэм северной районъёсын. И сыӵе капчи пумитазы, а машина, машина. Москваысь но татын, Сибирьысь но. Алнаш районэз, Грахез, Кезэз вераны кизнерез ӧвӧл ини. Зол дасяськиллям кезъёс. Пичи-а тон, арлыдо-а, сюлэмыдъя котькытын шулдыръяськыны быгатод. Сюлэмед потэ ке, пожалуйста. Приглашается президент Всеудмуртской ассоциации «Удмурт». И со вералляз на, со араз, пе, Саша шуылӥз, шуланы можно. Азьло, пе, со кык пол вал. Вожо дыръя, июнь вожо дыръя. Но вожо дыръя, пе, толалтэ секытгес шуланы. Гужем, пе, обязательно шуланы, можно, пе, огнад шуланы, можно кык кузя, можно, пе, группаен, но обязательно шуланы. Ну, малызэ со валэктыны ӧз быгаты. Выль кен кариськыса ке потэ астэ возьматыны. Пожалуйста. Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Мон вордӥськи Кез ёросын, сяськаяськись Улып гуртын. Нимы Люба. Мон дышетӥсь, анай, пӧрась но азьветлӥсь. Вылам туннэ удмурт дэрем, песяе тае вурем. Пужыяса айшет вурем, быгатыса чулка керттэм. Кезысь дэрем туж аспӧртэм, дэрем вылын но шорт дэрем. Гадьме пытса нош муресась, чебереныз со пальышась. Озьы ик весь лэсьтэм, песяй. Ваньзэ меда тӥлед верай. Сильвиръёстэ ке зуркатыны мылкыдыд вань, озьы ик, пожалуйста. Дима, Дима! Ваньмыз малпаса радъямын. Мӧзмыны дыр ик ӧвӧл. Котькуд площадка дорын выжыенызы инбаме шуккем писпу юбоос. Со Кам батырлэн утён пусэз. Вашкалаослэн верамзыя, куке но та интыосын калык туж курадӟем вутэк. Жалям Кам батыр калыксэ, ишкалтэм выжыеныз писпуэз, со выжыеныз ик канава гырем. Вӧсь луэменыз музъемлэн синкылиосыз потӥллям. Озьы кылдэм Кам шур. Со дырысен татын улӥсь калык оске писпу выжылэн лушкем кужымезлы, выжы борды йӧтскыды яке чача кертыса кельтӥды ке, котькыӵе кулэлыкты но лемлет малпанды быдэсмоз. Ну, чачае мынам ӧвӧл, но йӧтскыны быгато. Ну, татын трос чачаос ошылэмын ини. Тросэз татчы йӧтскизы ини, лемлет малпанзы мед быдэсмоз шуыса. Ну, тӥни та Герберын сомында калык. И кыӵе аттракционэ, кыӵе площадкае мыныны уд но вала. Мон быръи таизэ, малы ке шуоно, кырӟаны, вераны монтэк адямиос трос, нош аслэсьтым малпанме быдэстыны ачим ке ӧй быдэсты, кин но быдэстоз. Ну, тӥни мон аслэсьтым малпанме верай та писпу выжылы. Оло, быдэсмоз, учком. Эшшо одӥг малпанме быдэстыны татын луонлык вань. Не рад луи ни, малы ке страна чудес шуо. Та юан йырысьтым уг кошкы, туннэ шедьтӥ валэктон. Кенакъёс, малы ке страна чудес шуо? А ми со сярысь кырӟаса тӥледлы вераломы, и валалоды асьтэос, малы меда шуо шуыса. Кез ёросмы милям узыр чебер инкуазен. Малы ке Кам шурмы но кутске ми палан. Ужен но, шулдын но, юнь-юнь пыресэсь. Та нунал, Гербер нунал, люказ калыкез. Та нунал, Гербер нунал, люказ калыкез. Всё чудесное, люди чудесные, земля чудесная. Интыез, дыр, сыӵегес. Паймытоноез трос, паймытӥсьёсыз трос. Соин ай потэ. Озьы малпасько. Котьмазы но татын туж интересной. Туннэ татын Гербер местазы гинэ но учке, учке, кыӵе. Ма быдӟа лудзы. Ой. Ой, ма быдӟа лудзы. Туж, туж чебер. Ой, чебер, чебер. Шулдыр. Умой места быръиллям. Соин гинэ-а, мар-а ке, страна чудес шуо? Сыр заводзы вань. Ми отысь нӧкы сиськом, кӧй-вӧй сиськом. Дэбесын сомында ӧвӧл, кӧня Кезын коймаиз ӧй вал. Поездъёс татӥ ветло. Вот поезд учкыны ветлӥськом вал. Чудеса. Поезд учкиськод ке, чудо. Вот адрано вал поезд. Выж вылтӥ котӥ, Дэбес Кезэ пырыку, тук-тук-тук-тук-тук кошке. Медам гинэ со куашка отын, медам пачка отчы. На самом деле страна чудес татын. Кызьы шуоно, тод адямиез, погодаез, ми лыктӥм вы пыртӥ, зор пыртӥ, татчы лыктӥм шунда. Кытын со зор, кытчы кошкем, чудеса. И только. Кез страна чудес. Ну, потому что севернее живём. Люди мы северные, суровые. Живём всё чудесатее и чудесатее. Поэтому может считаться, что Кез страна чудес. Может быть, потому что мы живём на севере. Я не знаю. Я не считаю, что мы уж особо такие чудесные, расчудесные. Да, нормальные люди, да, северные, да, наверное, особенные. Может быть, поэтому и чудесные. Шулдыр вал Гербер. Тау кезъёслы. Кез ёрос огдыре Гербере 15 сюрс пала калыкез пумитаз. Но та ёрос эшшо но трос адямиосты пумитаны быгатоз, малы ке шуоно, туристъёс понна татын тодматскыны элькунысь та одӥгез шаерен туж трос луонлыкъёс. Милям куинь Светъёслэн туж бадӟым мылкыдмы тӥледды вуттылыны шаермылэн пӧртэм тунсыко интыосаз, тодматыны эшшо но тунсыко адямиосын. Туннэ ми Кез ёрослэн одӥгаз сыӵе тунсыко интыяз. Кезлы матын луись Сосновый Бор гуртын. Вань мылкыд карисьёсты ас дворецазы пумиталозы Екатерина но Пётр Эксэйёс. Ну, фамилизы соослэн Лекомцевъёс. Ас хозяйствоязы зэм но соос дворец быдэс дунне кылдытӥзы, выжыкыл дунне, кудӥз тодматэ калыкмылэн, пӧртэм калыкъёслэн вашкалаенызы. 2000-тӥ аръёслэн кутсконазы яке 90-тӥ аръёслэн пумазы вал со, ми радиокорреспондентъёс луыса вуылӥм вал Лекомцев фермеръёс доры. Соос соку гинэ басьтэмын вал музъем, о ведь. Озьы вал, бен. Кубистаос, маръёс мерттыны кутскемын вал, но ми доразы кылса ик улӥм но, соослэн сыӵе мылкыдзы вал вот со музъемен ужаны. Екатерина Семёновна вот нокинлы но маза уг сётӥськы шуэ вал. Ну, музъем уждэ кызьы ке но палэнтӥськем кадь табере. Тӥ туризме выжиллямды кызьы, мар, со дыр, со аръёс ӵоже кызьы тӥляд вал со азинскон сюресты, о. Я, соку. Тӥ пичи коркан соку. Бадӟым вал, ну, бадӟым. Ну, тӥ понна пичи дыр. Бен. Ми-то соку улӥмы пичи коркан, бен ведь, но али отын бассейн пӧрмемын милям. Тоже возьматом, бен ведь. А музъем озьы кылиз ведь со. Ага. Озьы ик ужаськомы ми, ӧжытак гинэ кизиськомы. Сокем кубиста, морковь ум тырыське ни, всё. Мар будэтӥськоды? Али гинэ турын самый выгодный милям вузано ке, бен ведь, удыс турын, турынысь гинэ, бен ведь, всё. Комбайн милям тоже уже кутскиськом ке, со. Ну, комбайн егит на, куинь арес гинэ пока. Бен, поэтому рисковать ӧвӧл кароно, бен ведь. А турын сое коть басьто. Кролик вордо тӥни, ӧжытак, скалъёс, скалъёс но басьто. Ой, ӧжытак гинэ, но всё равно басьто. Музъем басьтэммы, бен ведь, отын музъем ми гырыськомы, а отын деревня сылӥз. Со быремын али. И ма гинэ ӧз поты, бен ведь. И мон сое, это, льӧм октӥсько вал, бен ведь, кытчы, Петя? И всё, ми сое нуллӥмы льӧм вылэ. Потому что удмурт деревня быремын ке. Кыӵе ке вашкала арбериос. Нет, мае тодмало. Льӧм пол всегда вал удмуртъёслэн. Ага, вот. Ага. Льӧм пол кылемын, ми сое льӧм полэ. Кыӵе ке шедьтосъёстэс, бервылысьтыз, о ведь, гурт бервылысь. Потому что гурт бервылысь, ой, мон уг поты вал. Но тӥлесэ аслым карисько вал. Лопатаоссэ, вилкаоссэ тоже. Да. А мукетъёссэ тӥни ӧжытак. Корка пуштырлык. И вот и это, и ушъяськисько, ветлӥсько. А мынам, шуисько, музей вань. Кыӵе музей, шуо? Музей под открытым небом, шуисько. А таӵе, бен ведь, словосочетание «музей под открытым небом» вообще ӧвӧл соку кылэмын вал. Вообще, два, ну, 2000-тӥ аръёслэн кутсконазы. Вообще, и вот это. Кыӵе пе, ӟучемен шуисько, под черёмухой. А сэр ведь татчы... Музей под черёмухой. Да, музей под черёмухой. Бен. И тӥни татчы, ку корка пуктӥмы, бен ведь, и места шедьтӥмы, этот, отысь ваимы, и это всё татчы. А кыӵе гербер шедьтылӥды? Милям соку вал картофельный комбайн, ну, бен ведь. А со ведь со картошка сяна со вань арбериосты люказ. Ваньзэ, ваньзэ поттэ вал. И тӥни со поттӥз вал сельский письмоносец, знак. Мар со? А, знак, значок? А, ну, бен. Таӵе стихотворение вал, Михалков, «Кто стучится в дверь ко мне?» с толстой, с цифрой 5 на медной бляшке. Так вот, ми шедьтӥмы медная бляшка, и отын номерез вал 23. 23. И всё это, и гожтэмын «Сельский письмоносец», и мон малпай, кытчы бен сое мон поно, бен ведь, и милям ведь депутатмы Кайгородов Юрий Михайлович, со начальник почты Удмуртии. И мон шуисько, а вот со лыктӥз, День сельского хозяйства милям вал. И котьку со кузьма подарок лэсьто да, ма да. И вот опять, вот соизлы, таизлы кузьма, всё. А мон потӥ, мон ведь обязательно мыным выделиться кароно. Вот это. И мон шуисько, Юрий Михайлович, тон туж трос подарок сётӥд ведь, а тыныд кин ке маке сётэ уг-а? Уг пе, бен, а мынам вань таӵе подарок, бен, бесценный, шуисько. Со мынам замок улын, гуртын. Машина сётод ке, охрана сётод ке, ваё. Машина сётӥзы но, помощник депутат сётӥзы. Бляшкаен машина басьтэм. Бен. Бляшкаен машина басьтэм. И вот, лыктӥмы и шуисько. Тӥни та туж дуно арбери. Мон сётӥсько тыныд, и мед со музей пӧрмоз, музейлы. Мон малпасько, кытысен музейзы кутскиз почтаослэн, табере вань ук почтаын музей. Бен, вот. Со бордысен кутскиз-а? Конечно. Экспонат номер один со милям нимаське. Бен. И всё это, ми шуиськомы, мон анай, со атай, со музей. Музейлэн. Бен. Ага. Отчы ведь пырады ке, отын отдельно со лэсьтэмын. Экспонат номер один, да. Бен. Экспонат номер один. Озьы ик шуиськомы кадь потӥз, сэре Катя сое бергатӥз но, маке пе вань. Утялтӥм марам, и потӥз складень. Пичи гинэ сыӵе мудор. Мудор. Ну, мыном но учком сое. Ага. Сейчас возьматом. Ойдолэ, ойдолэ. Ойдолэ. Так, тӥ археологъёс кадь, о. Кутскиллямды. Самой тӥни та тань складень шедиз. Вот. Тань солэн таӵе тусыз. Оло апостолъёс отын, оло святые. Святые. Ну, тӥни таӵе лэсьто ведь вал мармиос, старообрядецъёс, а. Не обязательно удмуртъёс но. Удмуртъёсын но вал-а? Бен. И а тодэлэ, кыӵе арын, ну, мон возьматӥ, нет, это, ӧз но церковь, это, нуллӥ, возьматӥ. Но соос шуизы, что юн пе ӟеч, что тӥ шедьтӥды, и возьмалэ пе. Мар бакель кариз. Бен, со пе озьы гинэ ӧвӧл пе шедьтэмын. Тӥляд пе сое туж утёно, мед со мыляе ошке вал. Утись, утись, бен. Мыляе со ошке, мудор. Татын со вот возьыны. Мудорын мед кыллёз пе. Мукетыз. Тань таӵе ик, отысь со милям музъемысь ик шедьтэмын. Тань таӵе. Герб. Эксэй герб ай? Эксэй герб, бен. Бляха, солдатская бляха со. Ага. Асьме солдат кытысь ке бертӥз дыр но, 25 ар службазы но. Бен, а тодӥськоды, тӥни татын, арыз но вань, Щетинин, Москва. Ми интернетэ пыримы но, адӟимы со. Обмундирование царской армии лэсьтэмын. И таиз вот именно гербез, бен ведь, именно лейб-гвардии финского полка. Финская война вал ке, вот ветлӥз дыр, ветлӥз отчы, бен, лейб-гвардии финского полка. Потому что, удмурт воргорон дыр ведь. Да, деревньысь. Кыӵе гурт вал? Алён. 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 Алёнысь, бен. Тоже шедьтӥмы отысь ик. Оло, самой со Алён вал. А может быть, бен. А вот, ну, всё равно куштӥськем гурт бервылысь сомында котыр тӥрлыкез уз шедьты. Кытысь нимысьтыз утчаськод-а, ваён-а тӥледлы? И ваён уж, верало но шуо, Катя ми, это, гуртмес пе это сэрттӥськомы, бен ведь, лыктэлэ пе, возьма, это, учкелэ, маке шедьтоды ке, басьтэ, бен ведь. И алигес, бен ведь, таӵе петӥ тӥни таӵе, усьтыка мыным, деревня таӵе вань, Ютольён, бен ведь. И лыктӥмы отын кеносазы, бен ведь, юн трос дӥсьёс вал. Вашкала. И вашкала. И тодӥськоды-а, вообще, тӥ сейчас, бен ведь, сылы гинэ, эн усе. Я. Тӥни та юбка, ма та юбка, думайте. Малпаськиськоды. Ну, етӥнлэсь куэм. Бен. А кызьы тӥ тодӥды тӥни та кушнерлэсь шуса? Лобанов татын вал. Юрий Лобанов, бен ведь. И это, Юрий Николаевич, бен ведь. И со мынэсьтым юа. А, Катя, тынад вань пе таӵе арбериос, кытын пе пушнерысь лэсьтэмын. Мон шуисько, ӧвӧл. Бен ведь? Нет, таизэ со ӧз на адӟылы на ещё. Мон ещё. Вообще-то, а мон, оказывается, сое обманула. Пӧяй. Пӧяй. Сэре гинэ, ку мон та юбкаез шедьтӥ, бен ведь. Сэре гинэ учкисько, ма мынам вань, бен ведь. А тӥни таиз мынам, Ой, таиз кыӵе ни бен. Басма та ӧвӧл, та чушкон. Чушкон, чушкон. Со Петялэн мамаез сётӥз мыным. Бен ведь. Ну, шикас куэм. Та свадебный, это, та свадебный, именно кузпалъёс, это, что, герӟало вал, а? Герӟало вал, бен ведь. И учкисько, бен ведь. Тӥни татын но пушнер, оказывается, вань. Тоже утён понна, бен ведь. Удмуртъёс озьыен пушнерен ужало, чтоб усилить. Юнматон на. Это кужмогес, бен ведь, это. И вот, а мон солы шуисько, шуи вал, бен, ӧвӧл шуса, мон даже, это, задуматься ӧй кариськы. Ну вот, но малпаське, конечно, бен, конечно, тон тоже адӟод ке, дак первойзэ, али тон валаса учкод ни. А кызьы тӥ сэре тодӥды тӥни та кушнерлэсь шуса? Кин ке вераз-а, мар-а? Подождите. Мон тоже, мон малпай, милицие сдать то тае, бен ведь, мед экспертиза лэсьтозы криминалистическая. Ага. Бен ведь, кизы мыным шуизы, милям таӵе лаборатория ӧвӧл, по улице Горького вань пе. Штаб пе, басьтэ но нуэ. Ладно, шуисько, нуо. Если коньдонтэк или маке, ну, если пичильтак, лэсьтозы, мед лэсьтозы, шуисько вал. Сэре татчы вуиз тоже кышномурт таӵе, со али тоже УдГУ университетын дышетскемын, и со вераз мыным. Одӥг пол пе ветлӥмы этнографическая экспедиция, фольклор бичамы, бичало, вот. И сэре, и мон пе соку адӟи, это, ну, со ӟуч, бен ведь, я видела такую крапивную юбочку, да, у меня ощущения остались, я описать не могу, ощущения есть. Али со Москваын это улэ. И мон тае поттӥсько, со только басьтӥз. Тани со. Крапивный пе. И али артистка, режиссёр Александрова татчы лыктӥз, бен ведь. Ольга. А со ведь, Ольга, Ханты-Мансийскын улӥз, бен ведь. А отын пе чисто пе озьы ветло. Это со ведь пушнерлэсь. Бен, пушнерлэсь. Со только басьтӥз. Со басьтӥз, бен ведь. Со басьтӥз, бен, и шуиз: пушнер. Только пушнер. Поэтому зарни, это мукет эксперт кулэ но ӧвӧл. Экспертиза ӧд нуэ ни. Да, коньдонэн опять выроно ведь. Сэре учкисько, мата, мата, бен ведь. Эн уселэ. Вить дэрем, мужик. Пиосмурт дэрем, о. Пиосмурт дэрем. Выльысь кадь ук ай. О, выльысь кадь, да. И маты тодӥсько. Подожди, Петя. Вить, сейчас вералоз. Вот, учкы каль. Ма солэн это, чыртыез ӧвӧл но. Дасямын соос, лэсьтыны дасямын гинэ. Ну и со вал бызем. Ну ведь нылъёс приданое дасялозы, ведь. Ну ведь со уг валало, сое ведь, может быть, кӧня выроно соин. Вить штука. И вот со ӧз на лэсьты. Чыртызэ малы лэсьтымтэ на? Дак. Может, адями луоз, этот, зӧк чыртыё. Мон кадь ик пичи, бен ведь, а луоз вот Сабонис кадь. А, со карт шедьтымтэ. Карт, бен. И удмурт нылаш ведь, это, со возьматэ солы и шуэ. Вот, Ну, дэрем вури, да, петӥ мон тыныд дэрем вури, бен ведь. Тӥни, о, да, а кызьы бен, о, шуиськод бен, со мыным чыртыез ӧвӧл на ведь. Значит, со мыным, тон, мынам тон первой лэся. Ӟучемен. Та тоже выжыкылды тӥляд асьтэлэн малпам. Конечно. А, ну, мон, мынам всё житейская мудрость, мон, ведь, и мон шуисько. Али бен ведь, это, женская консультация, вань да ма да шуо, да ведь, это всё валало отын, это. А татын, а нокытчы но татын нокытчы ӧвӧл, бен ведь, непорочность девушки. Тон мынам нырысетӥез, шуоз, вот, со ведь, бен, тӥни таиз тодӥськод-а ма, это ма, тӥни таиз платья можно. Дэремлы дасям басма. Басма. Тӥни таиз штанилы. О, удмурт штани. Удмурт штани, да. Тани одӥг, тани кык. А тодӥськоды, Петя, подсказка ӧвӧл, это, сётоно. Нет, нет. Ладно, молчу. Ой, тон самой визьмоесь-а? Тыршисько. Ага, я соку. Тӥни та мында, тӥни та мында ӝӧк кышетлы, этот, кесэг, а, кусокез. Ага. Бен. Тӥни та, вот. Кӧня тани? Трос. Одӥг, кык, куинь, ньыль, вить, куать. Вить. Вить. 5 метра. Ну, вить? Вить, бен, вить. Ну, куать кадь ачиз. Вот это, юбкалы, платьялы, басма шедьтӥськомы на, бен ведь. Ага. Но чтобы ӝӧк кышетлы, та самой-самой первой. И больше ум шедьтӥське. Таиз сётӥзы Ясьгурт, таӵе вань, тоже деревня, пичильтак гинэ. И тоже кышномурт шуиз, этот, лыктылэ, бен ведь. Солы 76 ар. И тае солэн бабушез куиз на. Нылъёс, тӥ кытын ужаськоды бен? Мынам Удмуртиын. А, радио вань отын? Вань. Вань, а тае таӵезэ адӟылӥды-а, ӧвӧл-а? Триколор, кино, киноын, киноын. Киноысь адӟылӥм, мультикысь, тазьы со вераське. А, тазьы, а милям туж ӟеч вераське. Кылӥськоды-а? Ух ты. Экспонатты тӥляд вераське? Вераське на, ну, можно тӥ. Бат, всё, мукет каналэз-а, может? Звукез со, звукез. А, звукез быдтым но, бадӟыматым но луэ. Бен, так, ну, а кыӵе канал со, о? Кутэ со милям радиомы только «Моя Удмуртия». О, браво! Кыӵе радиоез кутоз на? А мукетъёссэ кутыны уг быгаты, яке тӥ лэсьтӥськоды тӥ? Ми сое лэсьтӥмы одӥглы гинэ. Ага. «Моя Удмуртия». Бен, только «Моя Удмуртия». Туж шонер. Опять юн трос выроно, мукет это волна басьтоно. Со одӥг волнаын гинэ ужа. А малы тӥледлы мукет волна, куке вань «Мынам Удмуртия», а? Бен, конечно. Удмуртъёс но, о, видишь, и всё. Тӥни та арбериос бен ведь. Кин ке вае, кин ке шедьтэ, но троссэ ми асьмеос утчаськомы. Нимысьтыз ветлӥськоды. Бен, каждый гуртын или Катялэн, или мынам всё равно кин ке но тодмоез луоз. И куштэм корка вань ке. Соос тодо ни, тӥ люкаськоды шуыса. Да, и то со тодмомес шедьтӥськом, и ветлӥськом соин со куштэм коркатӥ, потому что огнад ветлыны уг яра. Ага. И ми со корка куштэмын ке но, всё равно со отчы хозяинэз кылемын на. И ми... Кудзэ уг адӟы, ум адӟы. Да, со корка кузё. И ми солы шуиськомы: тон милемдыз учкыны лэзь. Ми тыныд тань пичильтык конфет-печенье сётӥськом. Ми баловать ум каре номыр но, номыр но ум тӥялэ, басьтом, ма асьмелы кулэ, вужзэ-вужзэ гинэ. Только шуиськом, только музейлы гинэ. Вот одӥг самовар сярысь верало, тӥни тае тань бен ведь. Тоже Ютольёнысь со. А сётӥз? Чиганъёс пе куро вал. Ой, кӧня, то ли 1000, то ли 5000, на 1000, ага, нет, 500 рублей шуиз, вот. Ой, пе, сёты. Но тӥляд музеяды пе бесплатно сёто. И сётӥз, тодӥськоды-а, обязательно верано, мед со кылоз. Вася сётӥз, воргорон, кличкаез, ну, кыкетӥ. Кушем нимыз, кушем нимыз солэн Колчак. Ого. Бен, со туж бадӟым таӵе ӝужыт. Ӝужыт. И со ужа вал лесникын. В общем, со котьмаез тодэ Колчак сюрес сярысь. Бен, отын сюресы мынэ вал, бен ведь. Ага. И со шуиз, мед кин ке лыктоз, Мон всё возьмато да, чё да. А отын ведь милям это вань ещё китайский сюрес? Ӧвӧл, шайвыл. Шайвыл. Китай шайвыл. Бен ведь, и со тодӥськоды, кыӵе может быть, это, али ведь Китай, с Китаем ми тӥни кусыпъёс, это, умоесь, бен ведь. Если ми отчы лэсьтомы ещё маршрут, бен ведь, китайский след гражданской войны шуыса, бен ведь, со милям, тодӥськоды, кыӵе луоз. И проводник милям луоз Колчак Вася. Отын 19-тӥ даурысь нанотехнология вань. Кыӵе? Ю, мар-а, мар-а. Мар-а? Мар-а таос, маръёс-а? Вӧй шуккон. Вӧй шуккон таиз, бен. Но милям вӧез тазьы вышкын шуккон. Да. Ну, озьы но. А тӥни таиз, тӥни татын гинэ деталез ӧвӧл. Таиз ма, думаете? Кут. Кут. Ӧвӧл, кут, Петя, татын вань-а ӧвӧл кут? Ма со? Таиз ведь ӧвӧл кут. Мар со? Мар со? А, голоша вылэ понон. Ӧвӧл. Ӧвӧл. А вот тӥледлы голоша. Подожди, это другая тема. Таиз отопки. Отопка. Маин бестӥсько-а, мар-а? Нет, нет. Али вань, это, тапки, тапки вань, тапки, вот эти китайские тапки, нуллӥськомы, бен ведь. Ну, китайские. А, топать, от слова топать. Топать. А таиз, бен ведь, ходить по дому, мунчое, гуртын гинэ. Сланцы, сланцы, вот, тапочки, тапочки. Но удмурт сямен та отопка. Отопка. А мон ӟуч сямен кожасько вал. Отопление. А, ӧвӧл. Отопки, отопка та. Тани топать тӥледлы. Татын кегыт. Адӟиське, туриськисьлэн кибервылыз. Вань спорт. А тӥни таяз, бен ведь, татын милям кегыт. Туристъёс со палаз учко мукет арбериосты, та палаз вуж арбериос ваньмыз, кудӥз лэсьтэмын кебитын. Тань, тӥни со тӥни вал путеос. Дагаос. Сибирский тракт. Кудӥз лыктэ Москваысь. Сибирский тракт, кудӥз лыктэ. Южная ветка, таиз северная. Питерысь. Питерысь. И Дэбесын, Дэбесысен со мынэ ни одӥг гинэ. Ага. Да. Вот милям со дагаосын возьматэмын. Сибирь сюрес. Сибирь сюрес. Жандармъёс мынӥзы валэн, тӥни вань, учкы кадь, Петя, таизэ валэн, бен ведь, а эксэйёс, вельможаос, всякой чиновникъёс ветлӥзы бадӟым каретэн, бен ведь. И таӵе, учкы кадь. Ах, тае кытысь шедьтӥды? Киргатса кельтӥллям. Киргатыса, бен ведь, полом лэся, деревня Полом вал милям, и Поломын полом вал. Кареты, кареты. Верещагин вордскиз. Верещагин кытын вордскиз, бен. И отын Екатериналэн бюстэз сылэ. Бен, ӧвӧл. Ӧвӧл. Александр. Александр Первый. Это, сылӥз вал. Озьы-а, мар-а? Йырыз, йырыз гинэ солэн вал. Бен, сэре тӥни та колесо Петран, бен ведь, шуомы, или колесо. Сӧриськем. Да. Татын годэз вань, 1823 год. Тодӥськоды-а? 823. Да. И номерез но вань. 200 арлэсь, 200 ар котыр. Бен. Талэсь азьло. Бен. Так вот, тӥни таиз дуб, моренный дуб. Тыпы. Тыпы, бен ведь. И этот, таӵе со, это, усиз вуэ. Сэре тӥни 2010 год вал, туж это, засуха, бен ведь. Со потӥз, и мужикъёс кыскаса, кыскаса потӥзы, черметэ тоже сдатьтӥзы. И ми отысь... Где концы, вы тут как тут. Ми он как тут. Учкисько, бен ведь, учкисько, и мон шуисько, таиз детской площадкалы туж будет карусель лэсьтоно. Ага. Тӥни всё, всё маиз, всё вань. Сэре озьы ик, а татын всё это ржавчина вал. И это... Валаны уг лу вал ведь. Бен, и татчы лыктӥз Александр Иванович Пудов, краевед, учёный, Уваысь. И тӥни таиз маке копаз, копаз, бен ведь, шуиз. Так, колесо у вас очень бесценное. 1823 год. Да. А мукет, это, отын гожтэмын номерез 1239. Мар шуэм со, мар номер? Маркировка, либо тынад машинаед, моторед вань ук номерез? Вот кареталэн номерез, значит. Кареталэн колёсаезлэн, питранэзлэн. Вот озьы. Ми али гинэ кутскиськом исследовать карыны, бен ведь. И татчы туристъёс лыктӥзы, Кировская область, город Нолинск. Ага. Для меня со ноль, Нолинск. Номыр сярысь уг Бен, и соос верало, вот тае учкыса верало, милям городын вал обозный цех, кытын лэсьтыло вал таӵе колеса, тӥни таӵе сбруя да, ма да, да, для хомуты, всё. Эксэйлы. Да. Для обеспечения движения, это, нет, Сибирского тракта, кин ке ветлэ ке. И вот, и соослэн, бен ведь, вань музей тоже, и всё. Отчы ветлыса, милям всё тодоно. Ма та 1239, и ма та год. Кин ветлӥз, кинлы та сётэмын. И всё. Озьыен, со, тани сыӵе легенда вал ук, полом нимыз со Екатериналэн колесоез усез шуыса. Может быть, солэн ик со. Александр, Екатерина. Александр. Александрлэн. Ну, мыным Екатерина ним больше кельше. Бен, мон татын царица, бен ведь Екатерина. Милям нимъёсы царскойёс. Пётр да Екатерина. Озьы, и озьы ну, одӥг, ну, одӥг куддыръя луиськом Петя но Катя. Удмурт сямен, бен ведь, Петя, Катя. Вот, адяко, так, кырӟалом одӥг куплет гинэ. Я. Сейчас. Асьмеос ми крестьян калык, ужаськом музъем вылын, ужаськом скалъёс, валъёс кадь, рейтингмы совсем улын. Катя, Петя, Катя, Петя, быдэс тын давай чабом. Петя, Катя, Петя, Катя. Наплевать давай кто. Наплевать давай кто. Асьмеос малпаськом, мар-а? Конечно. А марым? Мынам табере отчы пыраме потэ ини. А, Петя, отын маиз ке но ӝуа кадь кылӥське, тыл куара. Кебит гожтэмын. Кебит гожтэмын, тань кебит. Кебитэ мынам, бен. О, Петя. И мон валай, тӥни татын туристъёс лыкто ке, асьсэ киын быгато дага лэсьтыны яке маке лэсьтыны, о. Туристъёс ке поттылоно. Мынам шуккеме мае ке потэ ни, дасяме. Вот. Чиньыдэ шуккы. Тани, учке, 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 учке. Вай-ка, вай-ка. А то чебер дэремдэ. Учке, учке, тани. Тӥни сыӵе тӥни, это, скобаосты. Марзэ? Со лэсьтэмын. Куноос сое лэсьтӥзы. А, тӥни та марымъёсты-а? Да. Скобаосты. Да. Ага. Соослэн со ужзы. Мынам дага дуреме потэ. Пӧзьы кутча. Ой, бися. Кутча шуод ай. Киыз жаль потэ. А пӧзьы кытысь шедьтоно? Тани, ну. Тон правша, левша? Правша. Паляныз басьтод бен ведь? Да. И татчы. О, мынам сутскоз киым. О, сутскы. Тӥни сое басьты. Петя, ты на простой, ну ладно. И бей по кончику только. И? А, мон кышкасько. Нет, нет, бей, бей, бей. Вот, вот, тышка, тышка, тышка. Берыкты. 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 Купи железо, пока горячо, Света. А, кышкасько. Вот, вот, тышка, тышка. По кончику, по кончику бей. И мар пӧрмоз? Гвоздик. Гвоздь, гвоздь. Есть. Мон кырӥськи, ӧй быгаты солы. Всё, всё, быгатод, быгатод. Пӧрмо-а, пӧрмоз, пӧрмоз-а? Маке но пӧрмиз ук, векчи-а, сейчас яке. Бен, бен. Ну, тӥни, тани, тани, тани. Ой, ой. А тӥ быгатӥськоды-а? Всё, связаны. Да. Сое котькуд минут кулэ отчы тырыны, а собере. Бен. А собере тӥни отын куклачамын кадь-а? Куклачамын, бен, и отчы гинэ. А, да, дасьсэ уже отчы понӥськом ни. А, собере отчы портыны. Тань молотмы тазьы кельтэмын, всё, милям ужмы быриз. А, о. А. Туж умой. Так, ну, бесконечно. Светиос, а? Ужамы, али Таре сиськы мыном. Сиськоно ведь. Чай юом. Чай юом, я ва. Таре ужалом пуньыен. А, вот, давай. Ужалом пуньыен. А, дайте. Мон нырысетӥ мынӥсько. Мон самой ужаесь. Всё, кебит кысэмын. Мед ӵутатскоз ни таре. Вот так вот. Всё. Сылӥськод тон огнад, пумитӥ нырад. Со сярысь малпасько, мӧзмисько, утчасько, синъёсад лысьыос синвуэн тысӥсько. Ку адӟод тон монэ, сюлмысьтым яратко, сылӥськод зор улын, кӧт ӵошен тырмемын. Синвуос усьыло, бамъёстэ сутыло, ымдуры пӧсьыктэ со чебер гадьёстэ. Лулэным шунтысал, тон мынам ки луысал. Уй, кизилиё инбам оскон, кужым тӥ сётэ кыӵе, тонэ кадь бордам ӝиптэм, сюлмысьтым потэ каллен, куалекъя лулы сое, яратон шуод но, муспотонылы мынам пыратӥ луо. Сылӥськод тӥ мытын, оло нош и ватын, шулдыр шудо сюан, кышно вае туган, яратон тэльогаз, синъёсад черекъяз, ойдо ӵошен луом, инбаме ми лобо. Уй, кизилиё инбам оскон, кужым тӥ сётэ кыӵе, тонэ кадь бордам ӝиптэм, сюлмысьтым потэ каллен, куалекъя лулы сое, яратон шуод но, муспотонылы мынам пыратӥ луо. Уй, кизилиё инбам оскон, кужым тӥ сётэ кыӵе, тонэ кадь бордам ӝиптэм, сюлмысьтым потэ каллен, куалекъя лулы сое, яратон шуод но, муспотонылы мынам пыратӥ луо. Но муспотонылы мынам пыратӥ луо. Витем куно лыктэ тыр ӝӧк сьӧры. Ми доры куно лыктӥз Кез ёрослэн самой бадӟым йырыз Фёдор Князев. Ӟечбуресь. Фёдор Евгеньевич. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Ӟечкыласьком тӥледыз Герберез ортчытэмен. Кыӵе мылкыдъёсты та быдӟа шулдыръяськонэз, сӧбедэз радъямды бере? Туж бадӟым тау ӟечкылъёстылы, но асьмеос но ми шумпотӥськом, быгатӥм умой ортчытыны шуыса. Ведь со быдӟа шулдыръяськонэз ведь туж кема дасяським ми, туж трос калык юрттӥзы, и туж трос ужъёс лэсьтэмын вал. Куке коньдон, уксё но ӧз тырмылы, но всё равно со ужрадэз умой ортчытӥм. Тани самой вылӥ кивалтӥсьёс туж бадӟым гумер сётӥзы. И Александр Васильевич Соловьёв, и Савельев Виктор Алексеевич. Но со тужгес но мыным яраськиз Валентин Кузьмич Тобыловлэн верамез, кӧня сыӵе ужрадъёсы пе ветлӥсько ни мон, ноку но таӵе ӧй адӟылы на шуиз, туж сыӵе бадӟым. Ваньмыз малпаса. Ваньмыз малпамын, со пыр-поч лэсьтэмын бен. И нокыӵе уродзэ вераны уг быгатӥськы шуиз, туж бадӟым тау шуиз тоже. Ну, малпасько, со адями действительно трос адӟемын, трос ветлэмын, трос ужамын. Асьме элькунэз туж ӟеч тодэ, удмуртлыкез туж ӟеч тодэ, вала со, удмурт кылэз яратэ. Мон ик мынам туж мон потӥз солэн верамез. А тани Лекомцевъёсъя ик адӟоно, кезъёс куноосты пумитаны быгато шуыса. Кылын но, бурын но, ужен но, сиёнэн но, выжыкылэн но. Выжыкылэн но. Ой. Кытӥ ке калыклэсь, кытӥ ке асьсэос но малпало дыр. Алдалозы но, лыятозы но, вешалозы но. Ма веранэз та адямиос сярысь, та семья сярысь, наверно, сыӵе кыл но уд шедьты, но вань ӟеч кылъёс та аслэсьтыз верад ке, со ваньмыз тупалоз та аслэсьтыз. Малы ке шуоно, вот таӵе адямиос, таӵе визьмо адямиос, таза, кужмо, быгатӥсь, чебер адямиос, таӵе чебер ужрадъёсты лэсьто. И мон та Екатерина Семёновна шуисько, та ветлӥсь пыдъя, ветлӥсь энциклопедия шуыса. Со одӥг тематика, мукет тематика, котькыӵе тема сёт, со котьку вань солэн малпанэз, вот соиз озьы лэсьтоно, таизэ тазь кароно, таизэ мукет сямен лэсьтоно. И тани ми тоже бадӟым кенеш. Озьы ӵошмес кадь ведь. Озьы, озьы, кенеш мар лэсьтӥськом, люкаськом, тани ветлӥськом, а со утыса вань, озьы кароно, озьы кароно, озьы пиос лэсьтоно, тазь кароно. Адямиос туж та ужамез бере кутско. Озьы ик карыны кутско. Вот соин ик шуисько, та Гербер праздникез ми тани таӵе адямиосын лэсьтӥм. Кылем арын тани «Элькуновидениын» Кезъёс паймытӥзы. Егит пияшез поттӥзы Рома Емельянова. Ой, 11-тӥ классын дышетскись мар ке. Туннэ, то ведь тоже со кырӟаз. Сцена вылын как раз шурлатсязы ик вал. Тросэз, тросэз егит нылъёс но, арлыдоос но сое гинэ учкыса улӥм шуизы. Ну вот, вылез «Элькуновидение». Милям ведь Ваня Белослудцев тоже Кезысь вал. Белослудцев. Белослудцев Ваня. Ну, Кезысь. Милям Ваня это преемственность поколения, мар. Трос тодмо адямиос потэмын татысь, нырысетӥ гожъяськись но тодосчи, этнограф но, Верещагин. Верещагин татысь. Тамара Тихонова. Олег Поскрёбышев. Собере милям Олимы Ардашева. Ардашева. Покчиослы «Шудон корка» программаез. Милям Катямы. Екатерина Пётр Александрович Лекомцевъёс. Ашальчи Окилэн, мон, премиезлэн лауреатэз? Лауреатэз, бен. Ага. Со дуно вал-а тӥледлы со премия? Юн дуно, самой-самой со дуно. Японский стиль мынам хокку но вань, удмурт сямен но так вань, но в основном ӟуч сямен. Алигес гинэ ветлӥ мон фестиваль финно-угорской прессы вал Дэбесын. И поэтический слэм вал отын. Самой бадӟым балл мон басьтӥ отын. И али мынам вань возможность таӵе бесплатно гожтыны, это, поттыны. Нет, поттыны инвожоын, инвожоын кылбуръёсты печатаны. Ага. Соиз мынам туж бадӟым победа. А хоккуостэс лыдӟыны? Хокку. Кылэм потэ. Япон стиль. Удмурт кылын. Япон стиль. Удмурт кылын, кызьы чузъяськемын, да. Нет, со ӟуч сямен. А, ӟуч сямен тӥляд? Ӟуч сямен, да. Ну, можно ӟуч сямен? Ну, давайте соку. Хокку. Ну, со бадӟымгес, но ничего. Седой туман лёг на траву, породил росу. Вот так, без слов, у них родилась любовь. Декабрь был день, я помню, 30-й. Не вспомнишь лица ты, лишь платье тень в твоей памяти. Вот так, без слов, у нас родилась любовь. Чебер, боже мой. Ого. Вакчи кылъёсын. Пётр Евгеньевич, таӵе таланто адямиосын капчи кивалтыны. Быдэс ёросты таӵе адямиосын тырмемын дыр, о. Ну, соин ик таӵе калыкен ик ми быгатӥськом, котькыӵе ужрад лэсьтыны, мон верай но, сыӵе данъяськиськом, конечно, туж, туж данъяськиськом. Ну, маза уг сёто дыр ук, Пётр Евгеньевич, ойдолэ соизэ лэсьтом, ойдолэ, мынам таӵе малпанэ вал, сое быдэстоно шуыса. Спокойно улон ӧвӧл, конечно. Ну, сокем трос ум куриське, бен. Ну, действительно, туж умой, туж лякыт. А вот тани туризмез азинтонъя кыӵе-кыӵе малпанъёсты, тани, шуом, тӥни татын туж интыяз ини ваньмыз, эшшо бадӟымесь малпанъёс. Эшшо маин паймытыны луэ Кезын? Милям Кулига, отын ӧдъя Кама шур, ну, Кама шур тодӥськоды, ӧвӧл, верано, солэсь значимостьсэ, шуом. Отын ӟуч калык улэ. Ну, отын ӟуч калык улэ, бен, но ми котькыӵе калыкен, ӟученыз но, тӧдьыеныз но, гордэныз но, мукетэныз но тупаса улӥськом. Со, ну, Кулига палан тоже удмуртъёс уло отын, почти 30 процент пала отын удмуртъёс уло. Но остальное, ну, центр русской культуры со отын милям. Каждый ар али через год одӥг пол Красногорье, одӥг пол ми дорын, тани старообрядческий праздник луон дорын опять отын лэсьтом. Кылем арын лэсьтӥм, отын туж трос тоже калык вал, где-то 1000 пала мыным шуизы, но тоже лыдъяны уг луы, но туж трос вал калык. Ну, малпасько, таӵе Гербер праздник бере ещё больше люкаськозы табере. И вань малпанъёс сюрес лэсьтыны на, сюрес, тани кивалтӥсьёсын вераськи, соос улон арын юрттон быгатом, лэсьтом шуизы. потому что, ну, отын сюрс 45 километра Кезысен, но и вань сыӵе интыос, кудъёсыз ортчоно уг луы зор бере. Но сюрес, конечно, туж данъяськиськом ми со интыен, Кулига, Надия шуыса, Кама шур. Но кӧня ке благоустроить карем ни, кык но ӝыны миллион понэмын ни отын, тани входной группазэ лэсьтӥм, площадка понэмын. Но кык ар талэсь азьло отын заседание Камского бассейна, вань сыӵе Совет Камского бассейна, организация. Ну, бен, со пыро 50 адямиос, кудъёсыз, ну, регионъёс тани, Татария, Башкирия, шуом, Пермский край, Удмуртская республика, кудъёсыз тани Камаен соприкасаться карисько. И отын со кивалтӥсьёс шуизы, ми та истоке тани федеральный уксё кыскыны быгатом шуыса. Ну, конечно, со одӥг ар кыскыны уг лэсьтӥськы, со всё это тоже соин. Ми вырӥськом, тани мар, тани юрттэ милем Министерство природных ресурсов, тани ӟуч сямен шуиськом. И со малпанъёсын малпасько, всё равно каллен улонэ пыӵалозы. Ну, тани та Герберез ортчытыны но инвестициосты кысконлы кыӵе ке но ватсаса луонлыкъёс сётэ дыр, о ведь? Тӥ асьтэдыз возьматӥды, ми таӵе умоесь, быгатӥсесь вань шуыса. Ну, ми оскиськом, туж оскиськом, бен, со ми шоры мукетгес но учкозы шуыса, мукет сямен но. Тани тӥни, а то тросэз малпало, Кез ке со кытын ке но кыдёкын. Кез страна чудес, Кез страна чудес. Таре валаськом, мар со чудес, о ведь, шуомзы. Ну, таре страна чудес, али ведь озьы шуо, азьло серекъяса шуо, али шуо, кин Кезэ ӧз ветлы, со токма улонэ вылын улӥ шуо. Ярам лыктӥськем. Бен, вот. Токма мон одӥг ни вал. Шонер, да, таре токма, бен. Тани туж сюрес сярысь тӥ поттылӥды, зэмзэ но, шуом, матысь Удмуртиысь ик адямиосты ӧтьыны, куноосты татчы Кез ёросэ ӧтьыны, шутэтскыны, тодматскыны шаеренымы. Бускель улосъёсысь, шуом, Россиысь, кунгож сьӧрысь ӧтьыны кыӵе ке но инфраструктура кулэ. Ну, сюрес нырысь ик, шуом, мынон-ветлон сюрес. Собере кытын кӧлыны адямиослы, кытын сюдыны, тани та эксэйёслэн, Екатериналэн но Пётрлэн, хоромаоссы вань. Хоромаоссы но вань, челядьлы но интыосыз вань. Куноослы, шонер ӧй вера, посолъёслы. Посолъёслы но интыос вань, кытын сиськыны но вань инты. А кызьы тӥ юрттыны быгатоды, шуом, тӥ со проектъёсты эскериськоды-а, кинлы кызьы юрттыны тӥни та удысъя, инфраструктурая? Ну, ведь тани Леконцевъёс вань ужзэс лэсьтӥзы только асьсэ быгатэмынызы, асьсэ кужымын, асьсэ уксёенызы, мылкыдынызы. Тани Кулиген, ми малпаськом, ми на тоже проект лэсьтэмын ни отын. Туннэ и со проектэз уже пыӵатыны, ну, 40 миллион манет кулэ, потому что отын и гостиничный комплекс кулэ, и сцена, амфитеатр, отын туж чебер со картина вылын милям лэсьтэмын, проектный институт лэсьтӥз сое. Тани азьло президент вал со, уже ужрадъёс каллен пыӵалоно, али пока тани таӵе санкциос али кризис, так со ужмы люкдӥз кӧня ке, бен. Но малпасько, со ми возьмам кельтэ, всё равно улонэ тыршом кутскыны пыӵатыны мен. Ну, конечно, туннэ 40 миллион но кин но милем уг шедьты, но пичиен, пичиен всё равно. Татчы лыктылӥзы ни, бен ведь, 19 государства мира лыктӥзы. Адямиос лыктӥзы. Бен. Кылыса ми песярысь, самый экзотической Гватемала, Индонезия, Гана, Корея, Япония. Самый экзотической. А так Америка, Канада вал, Венгрия, Польша, Болгария, Финляндия, Франция, Австрия, Германия. А малы соос лыкто, соос турист сямен лыкто, яке мар ке но ужъёсын? И ужъёсын но, тӥни али немец вал татын, Ханс, это, улӥз. Ну, ми со, это, сое адӟи но, ӟечбур шуыны, здравствуйте, да, это, гутен таг, ма, это, hello, ма вераны, бен ведь это, оказывается, самый-самый кыл со англи кыл. Соиз но вала, мон но валасько бен. А ну, удмурт кылэз уг вало, я. Со лыктӥз, это, заводэ, маслосыродельный заводэ. Бен, али июле, это, лыктозы удмурт университетысь 15 иностранецъёс. Туж бадӟым уж лэсьтӥське тани та адямиосын, вань сыӵе мылокыдоосты, шуиськоды, культура удысын ужасьёс но туж мылокыдо басьтӥсько тани таӵе кичӧлтонъёслы. Юрттыны быгатэ администрация, ёрос администрация, маин ке но. Ну, валамон, кук сюен ӧвӧл, маин юрттыны быгатӥськоды. Тани тӥляд программа. Озьы. Ну, шуг верам программа сярысь, потому что, малы ке шуоно, уксё ӧвӧл. Кудласянь, уксё ӧвӧл. Если программа уксё ке, со, наверное, программа уг нимаськы. Кагаз. Ну, малпанъёс вань, конечно, туж потэ тани. Ну, со бадӟым улӥ бере, таз бере, тани каллигез ещё верасько, может, Юски палан тани милям. Тани. Ирина Степанова тоже, да, Юсь отын нимаське, Юсь, программа солэн Юсь. Юсь, да. Тоже отын, ну, тани Кез бордын ик отын ортчиз Гербер, со музъем вылын, со ачиз со музъемез басьтӥз но, оформить кариз, и, ну, касько тоже солэн. Ну, отын пиналъёсын, отын, ну, кыӵе алкоголь ӧз луы, в основном пиналъёс, ӝытазе, арлыда адямиос, да. Кыӵе соослы, кызьы ай, будыны, воспитание сётыны ведь инты умой. Ну, именно, именно, да. Ведь али тани адямиос действительно туризм, токмак гинэ ведь, со модной кыл шуиськом, со али адями кыстӥське музъем вылэ, не городэ, вот, инкуазе, инкуазе, калыке. Инкуазе, калыке, сельский туризмез верам. Бен, бен, сельский туризм. Вашкалае. Соин со туж, со, тани даже со сюанъёсыз шуисько ведь, со, тани, обычно тани ЗАГС-э пырко, машинаен ворттылӥськом, кафеын, запаска картом, и уксё быриз. И уксё быриз, а действительно, тани музъем вылын со кыӵе со энергия, почти со, наверное, со яратонзы но, наверное, золгес, кемалогес, тани. Тодэ ваёнъёс кӧня кылё. Ну, ми ведь татын кемалась ни, вить ар ни лэсьтӥськом сюан. Вот, туэ но лэсьтӥм но лэсьтомы на. Али, гажано учкисьёс, куноосынымы люкиськом ни, малпасько, но тӥ понна кырӟа Иван Белослудцев. Каналмес йылпумъя тӥляд куронъёстыя дасям «Тон понна» программамы. Тодады вайытӥськом, тӥ милемлы кырӟан курыт валантӥськоды. Мон тонэ пумит ай, йырме поромытӥд ай, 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 ай. Тон гинэ син азям котьку, кырӟаме потэ тонэ адӟыку. Тау тыныд улонам кылдэмед понна. Тонэн гинэ валай, шудбур вань на. Нокинлы тонэ уг сёт. Шундые мон понна гинэ пишто. Ӧвӧл шудогес адями, лобӟеме потэ мынам али. Ӵошен ми лобалом, ог-огместы туж зол яратом. Тау тыныд улонам кылдэмед понна. Тонэн гинэ валай, шудбур вань на. Нокинлы тонэ уг сёт. Шундые мон понна гинэ пишто. Мон номыр но уг кылӥськы. Гажано учкисьёсмы, туннэ ми кӧнялы ке гинэ тодматыны турттӥмы Кез ёросэн но татын улӥсь тунсыко адямиосын. Валамон, ваньзэ туннэ вераса, возьматыса ӧм вуттэ, но малпасько, та возьматэмъёсмы тӥледлы мылкыд сётӥзы асьтэлы вуылыны но ас синмыныды учкыны ваньзэ. Озьыен, усьтэ удмурт шаермес милемын ӵош.